Oggi jitivinni a manciari ô Còmmisu. E figghia, figghia, perché non balli? Buongiorno signori, sono il maître del ristorante Ciauru, vi invito a fare ingresso nel nostro locale. Prego. U zzu Nicola ci arrispunnìu: a vistina ci 'a dugnu iu. E la mamma tutta priata c'havi la figghia vistinata: cuntintati la figghia mia. E figghia, figghia, perché non balli? E mamma, mamma, non pozzu ballari, ca mi manca 'a camicetta pi putiri cumpariri. U zzu Nicola ci arrispunnìu: a camicetta ci 'a dugnu iu. Tutti li cosi vannu a lu pinninu e a lu peggiu nun si nclina ognunu. A curuna è cu leva lu distinu e nun ci pari mai lu nostru dunu. Nun curri paru lu nostru camminu, pocu criri lu saggiu a l'impurtunu, u riccu mancu criri a lu mischinu, u saziu no, nun criri a lu diunu. Pi troppu vientu lu vasceddu sferra, pi la gran frevi lu malatu sparra. P'assai cunsigghi si perdi la guerra e pi tanti giudizi si sgarra. Lauda lu mari e tieniti a la terra, pensa la cosa prima ca si sparla, pirchì hai ntisu diri a la me terra: cu fa li cosi giusti mai li sgarra. A ciànciri, figghiuzza, chi ci cavi? U sangu t'arribbelli e puoi muriri. Pacienza ci voli a li burraschi, ca nun si canta. Cu ti lu dissi ca t'haiu a lassari? Miegghiu la morti. Talìa che forza ca janiva. Buongiorno. Oggi mangiamo una frittata con asparagi selvatici. Andiamo a preparare un battuto di uova e andiamo a mettere dentro della ricotta e degli asparagi selvatici, che questi asparagi sono solo nel nostro territorio della provincia di Ragusa, solo nei Monti Iblei. Andiamo a amalgamare tutto con del caciocavallo ragusano e del sale e andiamo a mettere in una tortiera. Andiamo a passare in forno, la tiriamo a 170 per 25 minuti. Il piatto è pronto, buon appetito. C'era na vota un poviru piscaturi c'avìa 3 misi ca nun piscava nenti. Nasci bedda, nasci maritata. Affunnò câ varca, talìa che forza ca janiva.